Veitingastofan Vör, heyrðu hérna. Veitingastofan Vör. Við erum hérna að heimsækja þau og taka upp þætti. Þetta er bara alveg orginal maður, búin að vera 50 ára sjó og reykandi 20-30 ár maður. Flokkari hérna alveg. Bara smakkan og svo erum við að taka viðtal við hann hérna. Hvað ertu búin að elda í morgun, segirðu? Ég er nú ekki með það nákvæmt, ætla sé ekki einhver starf um 50-60 ár í allt. Og kanntu eitthvað elda? Mér er sagt það, ég er þá sem ekki alveg klárað því, en mér er sagt það, að það sé eitthvað eftir ennþá. Heimilislegu staður, þetta meira á Maggi meistari.is, nú erum við bara að taka viðtal við hann og hættir. Við erum með bara heimilismat. Heimilismat og í hátíðinu? Hátíðinu, hátíðislaðbord, fisk og kjöt, alla daga, nema helgar. Nema helgar. Já.